Apulakay ken Magic Loom. Iti maysa a karkar na a purok a napalikmutan kadagiti narangpaya a berde a talon ken nagtutubo a turod. Agnanaed ti masirib a lakay nga agnagan Apulakay. Pagaammo ni Apulakay gapu iti naalumamay a kinatao na ken naisang sangayan a kinalaing na nga agabel. Kadagiti kapipintasan a tela. Ti paborito na asa ni Kwaket may sa amahiko a pagabel a naipasa iti adu a kapututan. Maysa nga aldaw bayat ti panagabel ni Apulakay iti sirok ti linong ti kadaanan na puon ti akasya. Nadlaw na ti maysa a grupo dagiti osyuso nga ubing amang buybuya ken kuana a si Papasnek. Umisisem nga inawis na ida nga agtugaw iti aglawlaw na ken dumngeg iti sarsarita maipapan iti mahiko a pag-abel na. Pinugyan ni Apulakay ti sarita mabaen ti panangilawlawag na nga adda ti isang sangayan a bileg ti pagabel. Mabalin na nga abel dagiti arapaap iti tela. Tunggal sinulid ket nangawid kadagiti arapaap ken tarigagay ti tao anang sagid iti dayta. Sigagagar a dimngeg dagiti ubing a nakalawlaw dagiti mata gapu iti panagsiddaaw da bayat ti panangituloy ni Apulakay. Nang nangruna a naalukoy ti maysa nga agtutubo a balasitang nga agnagan iti liwayway. Nasigan na ni Apulakay ket inamag na numabalin na apadasen ti agabel iti Magic Loom. Narikna ni Apulakay tinadalus a puso na pinalubusan na apadasen na. Inkidem ni liwayway dagiti mata na ket napanunot na ti kapintasan nga arapaap a mailadawan na. Lubong nga napno iti katawa kinaimbag ken namaris a kulibangbang. Bayat ti panangrugi ng agabel simungbat ti pagabel kadagiti arapaap na. Anang pataod iti nakayayat at types 3 anapno kadagiti nabiyag a color ken naragsak nga eksena. Saan napatyen dagiti daddu mga ubing dagiti matada. Inlawlawag ni Apulakay at ti Magic ti Loom ket agpanuray iti kinaimbag ken kinapositibo ti puso ti managabel. Tulaket ta inabelda dagiti arapaap ti ragsak ket kitaimbag agtrabaho ti pagabel iti mahika. Nagsaknap ti damag iti intero a purok maipapan iti Magic Loom ni Apulakay. Ket dinay bayag imay dagiti ubing manipon kadagiti kabangibang a purok tapno sursurwenda ti arte ti panagabel iti arapaap. Nagbalin a nalatak ti purok gapu kadagiti napintas na enkantado a tela amang silnag iti positibo nga enerhiya. Bayad ti panaglabas dagiti tawen intuloy ni Apulakay nga insurong kadagiti ubing ti kinapateg ti panagabel kadagiti arapaap amang yag iti ragsak ket panagtutunos iti lubong. Nagbalin ti mahiko a pagabel a simbolo ti namnama ken kinamanagpartuat anang paregta kadagiti umay a kapututan. Nang lukaten ti kanagkilan a karnabal kunada isu ti mangispa agawaten kadagiti aplikante a bulbulagaw kadagiti agbuybuya isut makiangaw. Sumreken iti entablado dagiti mahikero kaaduan ti nakaisem ngem mang limlim. Siputam kulas ta iti apagkanito mapukaw pati nakasuot a konsonsilyo. Nadagsen ay dayta binaklay mong gabat akayo. Imbabang kumakpay laeng tapno sakit ta sikit saan nakimbaro. Imbangis ka kumapay laeng tapno angin na lang abmo. Naliglikan kumati pa nakabandog mo. Tinagan mo, ibagang manyayon ko, abrasa ang kamay, itada kulap mo, aginisan ka pa, iti makay ayo, agsaya agkanta, itong iti ulo, tinagan mo, ibagang manyayon ko, abrasa ang kamay, itada kulap mo, aginisan ka pa, iti makay ayo, agsaya agkanta, itong iti ulo.